Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pomwe timakupatsirani komanso kuyambirana nkhani zosiyanasiyana za mdziko muno komanso maiko akunja. Tiyeni lero ndithu tikambirane komanso mumudziwe kuti Dalitso Kabambe ndi ndani. Pambuyo pakuti dzuloli wasankhidwa kukhala President wa UTM. Choncho tiyeni tigundeko tikambeko za mbiri ya mkulu ameneyu. Kabambe ndi Malawian Development Economist yemwe adasankhidwa kukhala Governor wa Reserve Bank of Malawi pa 21 April 2017 ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi Peter Mutharika. Asanakhale kazembe wa banki yaikulu ya dziko lino, Kabambe adagwira ntchito ku Malawi Government Economic Service kwa zaka 19 kuyambira 1998. Adakhala ndi maudindo osiyanasiyana monga Principal Economist, Chief Economist, Deputy Director of Economic Planning komanso Budget Director ku Ministry of Finance, Economic Planning and Development. Iye anali mtsogoleri wa Planning and Policy Development ku unduna wa zaumoyo kuyambira 2013 mpaka 2015, komwe adayang'aniranso bajeti ya zaumoyo mdziko muno. Anatulumikira monga mlembi wa zachilendo ndi international cooperation kwa zaka pafupifupi ziwiri. Adasinthidwa kukhala bwanamkubwa ndi Wilson Banda pa 9 July 2020. Akabambe adakwatira ndi Bridget Kabambe. Banjali lili ndi ana atatu. Iye ndi membala wa Seventh Day Adventist Church komwe alinso mkulu wa mpingo. Ali ndi PhD ndi degree ya Master mu Development Economics kuchokera ku Imperial College, University of London, United Kingdom, yomwe adapeza mu 2008 ndi 2001 motsatira. Adalandira degree yoyamba ku University of Malawi mu 1998. Kabambe adalengeza poyera kuti akufuna kulowa nawo ndale pa 31 December 2020, pomwe adasankhidwa kukhala membala wa chipani chotsutsa cha Democratic Progressive Party asanasamukire ku United Transformation Movement UTM pambuyo pa imfa ya Dr. Saulus Chilima yemwe adali presidenti wa chipanichi. Nkhani tangokamba mwachidule kuti kumbali ina mwadziwenso Akabambe. Akabambe watu makamaka maphunziro awo ambiri, maphunziro awo onse makamaka amachita focus kwambiri pa za economy. Economy ndi kuti nkhani zokhuza za chuma. Ndi chifukwa chake Akabambe mukaona akamalakatula akamalongosola nkhani zokhuzana ndi za chuma mdziko muno, ndithu amachita kuziyala ngati kuti zinthuzo zili mutu kaya zili mutani kaya. Amangoziyala basi kire. Muthaso kuona ma interview amene amachiza ndi Brian Banda over here. Brian Banda dikira kaenda kuuze Brian Banda ujeni ru Brian Banda dikira kaenda kuuze Brian Banda choncho iyeyo ndithu ndikatswiri muza economy. Brian Banda tikuuze dziko litu lawo latu Brian Banda chifukwa cha Brian Banda mukudziwanso kalimi ndithandauzeni. Ndiyebe tidzapanga zakuti anthu akhumudwa
ndi zimene zachitika pano anthu akulira mayo aliyense akulira monga mmene nyimbo iyi kunena kumasankha nyimbo yabwino ko basi mmene kunena nyimboyo anthu akhumudwa ndi chaka chamawa anthu adziyang'ana kuti kodi amene ankatithandize kuti dziko tilikonze ni ndani. Dziko lathu likhoza kukonzeka ndipo mosavuta kukonzeka kwake mosavuta kwambiri. Okay. Choyambirira chimene chinalakwika mu 2020 kuzafika pano ichichi chomaganiza kuti ndikulandira 100,000 kwacha ndiye ndifuna ndizidya 1 million kwacha mwezi ni mwezi. That was the biggest tragedy of this government, biggest mistake yakuti akupeza kandi 1 or 2 trillion kwacha koma chaka ndi chaka afuna aziyenjezera another trillion kwacha in government expenditure. Okay. Zili ngati pa khomo poti mukulandira 100,000 kwacha mwezi ni mwezi mufuna muzidya zinthu muzigula zinthu zokwana 1 million kwacha mwezi ni mwezi. Brian olo utapita kwa sing'anga utapemphera utatani iweyo uzikhala moyo wovutika moyo wako wonse chifukwa iweyo masamu sakuyendera bwino. Ndizimeta khadi kupanga kuyamba 2020 tukulandira 100,000 kwacha tupanga spend 1 million kwacha mwezi ndi mwezi. There is no way munga khale ndi mpata wabwino mudzikamangulira kusiyana ndi banja unali mkulanda 100,000 kwacha ndiye pa 100,000 mukutija 50,000 kwacha 25,000 kwacha itizipanga invest 25,000 tizikabweza ngongole ngati tinali nayo ngongole banja ilili over time lipezeka kuti lamba panga invest mina kapisa kena kamba kukwera chanchani income chamba kukwera zinthu zamba kwaendera. Koma ife tinatenga economic policy fiscal economic policy yolakwika kwambiri yakuti tasanduka anthu aja omangokhala basi nomangodalira ngongole ndi ukamangokhala akatapira mapeto ake ndizimeti kuzoona ife zili makatapira atipweteka panopa adzadza makatapira aja panopa basi no we are soaked mwakatapira ndi when you are soaked mwakatapira like that you are doomed ndi all of us panopa we are doomed chifukwa tinapanga zolakwika to correct ngati munthu ali ngongole 15 trillion kwacha iye yakumapeza 2.8 trillion kwacha pa chaka. To correct it, number one, let's live within our 2.8 trillion. Okay. Ndiye kuti tichepetse expenditure yaboma all the way down to 2.8 trillion imene tikumapanga correct. Okay. Ngati zingateke even expenditure yitsike pansi mwina to 2 trillion tiyambe kumabweza ngongole zicha. Munthu ngati amaononga 1 million kwacha mwezi akwanda 100,000 asiye kuononga 1 million kwacha pa mwezi icha aziononga 50,000 kwacha mwezi. Akaononga 50,000 kwacha ayambe kumabweza ngongole zake za mbuyomu komanso ayambe kumapanga da business ataketo timbwezera ndalama zambiri. Imeneyo nde solution number 1 koma boma ilili Brian Suguniva boma ili solution imene yavuta chifuna kuti anthu adawalemba kale anango atenga anthu amene wage bill inachoka mose 37 billion kwacha pa mwezi wage bill pa 100 and chakuti billion kwacha mwezi ndiye kuti anthu omwe achotsa tupita kumasankho komanso tupita kumasankho akuyenera kusiya kupita kunja kusiya kwenda mdziko muno asiye kugula zogula azikwanitsa pamene kupita kumasankho afuna akapange pa campaign ndiye ziyavuta tusaka asiya campaign ndi campaign yemwe pokugwisa ntchito magamo aboma ndi mafuel aboma ndiye that is very very difficult for this government but that is the solution number 1 pakhomo pakavuta kuti padzadza ngongole dzakatapira dzavuta pakhomo number 1 you must live within your means ndiye kuti chepetse expenditure yaboma all the way down tikatero tiyambe kupanga invest in proper areas zimene tingafuna kupanga invest mwachitsanzo amango kamba za ujeni za tourism mining manufacturing agriculture transformation zimangonenedwa pakama mukayang'ana mmene muchasumunaikidwe ndalama zake timafunika kuti tikayamba chonje tikachepetsa expenditure koma tiyikeno letse ku mining kucha mwachitsanzo ku mining tikudziwa kuti titamayika 100 billion 500 billion kwacha pamwe pachaka chaboma ku mining tikhoza kumatsegula migodi yambiri kumene kuchako ku mining kupezeka ntchito zambiri tizipanga produce katundu ochuluka tizitumiza kunja tizikhala ni ma forex tiyamba kutukula dziko lathu through mining koma kuti imene chachiteke tilowetsemo ndalama serious money into mining development komanso manufacturing timango nena kuti tifuna manufacturing tipange develop koma manufacturing yo siti kuikamo ndalama zoti tipange develop manufacturing
mutatapanga set up a manufacturing development corporation ngati nali MDC kalemochi ndikumaipatsa ndalama zochuluka zokwanira ithandizire the areas made for dipange develop in manufacturing. Ndiye kuti manufacturing eti apapanga zambiri zokusenchera dziko muno tisiya upanga import zinthu zina zake zosafunikira panga import outside for this banga muno komanso tikapanga katundu ambiri tizipititsa kunja ngati China ida apanga idafika stage na kuti yayi tenti ipange develop our manufacturing sector tikhale a manufacturing hub of the world. Anapanga zimene japano amapanga produce katundu otuluka kwa dziko lonse lapansi. Ifenso tikhoza panga chimodzimodzi koma we need proper structured investment in the manufacturing sector so that we can develop that sector to start producing a lot for our economy. Ku tourism kunakonso timafuna tipangeko invest kuti tourism jatipatse ma returns on investment. Sango asira private sector, they are doing all they can. Komano as a government we go in and see how we can invest. Njipanda na brand tukwanda 100,000 kwacha tije 50,000 kwacha 25,000 kwacha tiike tiambe kumapanga invest muzitumbua mandazi and so forth. Share. Allowing cameras. Right.